Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхгӕд ӕрцӕудзӕнис паддзахадон арӕн, кӕд бацӕудзӕнис уагӕвӕрд йӕ тыхы. Коронавирусӕй рынчынтӕ фӕзынд Цӕгат Ирыстоны дӕр, цы мадзӕлттӕ ист цӕуы йӕ ныхмӕ. Карантин гуырӕн хӕдзары дӕр цы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд сӕ куысты режиммӕ. Райсын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ бӕстӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад, банысан кодта президент Бибылты Анатолий министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕргътӕ ма фӕзынаргъдӕр кӕныны фарстмӕ. Ӕмбырды сӕйраджыдӕр цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Таталион ӕрмӕг. Бибылты Анатолий министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой бахъуыды рӕстӕджы уӕлвӕткон уавӕр бакӕныны нысанӕн ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр. Мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм уавӕры цыфӕнды хуызы фӕивдмӕ дӕр ӕмӕ райсӕм ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ бӕстӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад. Паддзахады сӕргълӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕргътӕ ма фӕзынаргъдӕр кӕныны фарстмӕ. Амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ уавӕрӕй пайда кӕнынц ӕмӕ фӕзынаргъдӕр кодтой фыццаг рады хъӕуӕг продуктты ӕмӕ медикаментты ӕргътӕ. Даю поручение еще раз Министерству внутренних дел, Генеральной прокуратуре. Хватит уже предупреждать наших предприимчивых предпринимателей по росту цен. Пора переходить к жестким мерам, к наказаниям. И никакие послабления, никакая жалость, никакое понимание просьбы не должны вас заставлять принимать другие решения. Есть такие предприниматели, которые хотят поймать рыбку в этой мутной воде. Хицауады уагӕвӕрдмӕ ма хаст ӕрцыд ахӕм пункт дӕр, кӕцымӕ гӕсгӕ паддзахадон исады объекттӕ сӕрибар ӕрцӕудзысты арендӕйы фӕдыл фиддонтӕй. Президент сӕрмагондӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг бандавдзӕн субарендатортыл. Освободить арендаторов объектов государственного имущества от обязанности уплаты арендной платы за период действия ограничительных мероприятий, предусмотренных настоящим постановлением. Здесь бы я хотел обратить внимание, Геннадий Борисович, чтобы те люди, которые эти государственные объекты взяли в аренду и сдали их в субаренду, чтобы они четко понимали, что люди, взявшие в субаренду эти помещения, должны быть освобождены от арендной платы как раз теми людьми, которые их взяли в аренду. Президент ма банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у коронавирусы ныхмӕ тохы хицауады бартӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды дзырд цыд коронавирус ма руадзыны нысанӕн уӕлӕмхас мадзӕлттӕ райсыны фарсты фӕдыл дӕр. Фыццаг рады дӕр райсын хъӕуы мадзӕлттӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты уылтыл адӕмы мауал уадзыны фӕдыл, ома Хуссар Ирыстонӕй ацӕуыны бар мауал уа. Разрешается пересечение границы гражданам Республики Южная Осетия, возвращающихся в Республику Южная Осетия. Такие граждане подлежат обязательной самоизоляции в порядке, предусмотренном постановлением правительства Республики Южная Осетия от 27 марта 2020 года, номер 13. Водителей транспортных средств, осуществляющих международные грузовые перевозки. Должностных лиц, направляющихся в служебные командировки. Здесь бы хотел обратиться к министрам, руководителям ведомств, комитетов, чтобы они максимально ограничили передвижение своих сотрудников в служебные командировки. Я встречался с командиром 4-й российской базы. Значит, у них есть внутренние решения, по которым отменяются все выезды за пределы Республики Южная Осетия. И еще комплекс мер, которые дают нам уверенность в том, что военнослужащие и члены их семей не будут двигаться туда-обратно через пункт пропуска. Бибылты Анатоли Уӕлвӕткон уавӕрты министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Югосетпотребнадзоры комитетимӕ иумӕ ӕрӕвналой автотранспортон фӕрӕзтӕ дезинфекци кӕнынмӕ, кӕцытӕ нӕ республикӕмӕ цӕуынц Дӕллаг Зӕрӕмӕг Ручъы уӕлтӕл. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕтӕ сӕхицӕн мӕнг ныфс ӕвӕрынц, ома вирус нӕ республикӕйы территоримӕ не рбахӕццӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ацы хъуыддаг баст у махӕй алкӕуыл дӕр. Мах хъуамӕ хӕдзӕрттӕй ма хизӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыннӕ уа, уӕд. Хуссар Ирыстоны территорийӕ ӕддӕмӕ ма цӕуын ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕттӕм цӕуынӕй дӕр хи бахизын. Есть люди, которые сегодня обращаются о возврате значит, детей, которые учатся в военных училищах, в школах МВД, в других учебных заведениях, военных, военизированных. Эти родители почему-то думают только о том, что вот сын будет находиться рядом. И ни в коем случае не думают о том, что их ребенок может подхватить эту болезнь на вокзале, в самолете, в поезде, в дороге. Они почему-то это игнорируют. Это глубоко ошибочно. Те люди, которые учатся в военных или в военизированных организациях, они довольно-таки обезопасены там на местах. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Кусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъдабон. Президент Бибылты Анатолий хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хицауад фӕндон рахаста, цӕмӕй паддзахадон балансыл чи сты, уыцы объекты арендӕйы чи райста, уыдон карантины рӕстӕджы сӕрибар ӕрцӕуой арендӕ фидыны фиддонтӕй. Освободить от уплаты, от обязанности уплаты арендных платежей именно по государственному имуществу в срок до снятия вот этих мероприятий, которые связаны у нас с коронавирусом. Также эта мера касается субарендаторов. Если арендатор сдает имущество в субаренду, то субарендатор точно так же освобождается от уплаты арендной платы, но на период действия вот этих мероприятий, связанных с коронавирусом. Также хочу сказать, что эта мера освобождения от арендных платежей касается и государственных унитарных предприятий, скажем так, те предприниматели, которые арендуют у ГУПов площади, будут освобождены от уплаты вот этих платежей по аренде на срок действия вот этих мероприятий, связанных с коронавирусом. Коронавирусӕй рынчынтӕ рабӕрӕг Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цӕмӕй низ ма апарахат уа, уый нысанӕн Битарты Вячеслав ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй уыдон карзӕй ӕххӕст кӕной ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Ныртӕккӕ коронавирус цы бӕстӕты апарахат, уырдыгӕй нын не мбӕстӕгтӕй цалдӕрӕй телефоны фехъусын кодтой сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй. Уыдонӕй алчидӕр хӕст у иу хъуыдыйыл. Вирусӕй хи бахъахъхъӕнын гӕнӕн ис ӕрмӕст карантины фӕстиуӕгӕн. Цӕгат Ирыстоны дӕр рабӕрӕг коронавирусӕй дыууӕ рынчыны. Уый фӕдыл фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынтӕ ӕмӕ кӕимӕ ӕмбӕлдысты, уыдон се ппӕт дӕр сты квалификацион дохтырты цӕстдарды бын. Заразившиеся являются жителями республики. Больные изолированы в соответствии со всеми инструкциями и находятся под постоянным присмотром квалифицированных врачей. На сегодняшний день их состояние оценивается как удовлетворительное. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй карзӕй ӕххӕст кӕной ӕппӕт уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ, цӕмӕй низ Цӕгат Ирыстоны территорийыл ма апырх уа. На территории республики введены дополнительные ограничительные меры, в том числе режим обязательной самоизоляции для всех жителей. Это означает, что никто не должен покидать свои дома без веского основания. Соответствующий указ мной подписан. Махӕн бантыст Мӕскуыйы ӕмӕ вирусы апырхы эпицентрты, Китай ӕмӕ Америчы Иугонд Штатты не мбӕстӕгтӕм телефоны бадзурын. Уыдон сӕхи цӕстӕй федтой вирусы фӕстиуджытӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр радзырдта йӕхи истори. Зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Амага Готти радзырдта, вирусы ныхмӕ Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты куыд тох кӕнынц ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнад цы мадзӕлттӕ исы, уый фӕдыл. Уже пятый день я на самоизоляции, пятый день я не выхожу на улицу вообще. Единственное, вчера вечером вышла за продуктами в магазин, и для меня очень непривычная картина, вся Москва стоит. Уж страшно, как будто ты на каком-то необитаемом острове. Но, наверное, так и надо. Благодаря самоизоляции мы можем этот вирус победить. Очень я вас прошу, мои дорогие земляки, не относитесь к этой проблеме очень легко, с юмором, потому что я получаю много звонков, общаюсь с близкими, родственниками, друзьями. Они мне рассказывают, как у нас продолжают друг другу в гости ходить, там на чай, на кофе. И я знаю, когда сама приезжаю в Осетию, и соблюдайте дистанцию. Я вчера слушала обращение президента Анатолия Ильича Бибилова. Я вас очень умоляю, прислушайтесь, пожалуйста. Мы сильный народ, мы переживали, мы не такое уж пережили, да, 25 лет мы в таких все в своей жизни видели, и войну, и голод, и холод, и блокаду. И друг друга берегли. Давайте сейчас тоже побережем друг друга. Очень активно работает волонтерская, волонтеры наши работают. Так что, не дай бог, нужна будет моя поддержка в Осетии. Сегодня все в наших руках. Мы можем друг друга поберечь. Кокойты Иосиф у цхинвайлаг, фӕлӕ ныры рӕстӕджы кусы Китайы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр дисциплинӕ карз ӕххӕст кӕныны фӕрцы ацы бӕстӕйӕн бантыст тӕссаг низыл фӕтых уӕвын. В связи с угрозой коронавируса призываю вас сидеть дома. При выходе на улицу соблюдайте элементарные нормы гигиены и правила карантина. Слушайтесь маму, кушайте по-осетински, и все будет хорошо. Ӕнӕниз ут, ирӕттӕ размӕ. Карантины режим ӕмӕ ӕдасдзинады хуымӕтӕг нормӕтӕ не ххӕст кӕнын цӕмӕ ӕркӕны, уый фӕдыл ныр радзырдта не мбӕстаг. Уый бирӕ азты цӕры Америчы Иугонд Штатты. Ам ныры рӕстӕджы ис иууыл уӕззаудӕр уавӕр. Медикты ӕмӕ хицауады фӕдзӕхстытӕм нӕ кӕсгӕйӕ, цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ хъахъхъӕдтой карантины режим ӕмӕ йӕ хатдзӕг ссис коронавирусӕй 100 000 фӕрынчынуӕвджытӕ. Вирусӕй амардысты мингай адӕймӕгтӕ. Уже третью неделю я сижу дома, потому что вирус подкрался незаметно и ударил очень даже неплохо по Соединенным Штатам Америки. На данный момент уже около 143 тысяч заболевших в Соединенных Штатах. Ежедневно умирает по 200, 150, 300 человек. И давайте, ребята, постараемся друг друга поберечь поберечь друг друга. Мы сами здоровые, крепкие ребята, как бы так же самое, то же самое я думал, что, ну, я молодой, меня это не возьмет, и дай бог, что не возьмет. Ну, как бы, знаете, есть буквально знакомые, которые здоровее и сильнее, как бы, так сказать, но лежат с вентиляцией легких уже около нескольких 4 дней в реанимации с вентиляцией легких с коронавирусом. Хицӕн бӕстӕтӕ, хицӕн историтӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты иу хъуыддагыл. Ӕрмӕстдӕр уагӕвӕрд ӕмӕ нормӕтӕ, афтӕ ма цардӕн ахсджиаг чи у, уыцы карантин ӕххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн махӕн нӕ бон бауыдзӕн нӕхи дӕр ӕмӕ не ввахс адӕмы дӕр ацы тӕссаг низӕй бахизын. Осетия, которую я очень-очень сильно люблю. Так сложилось, что я уже больше 20 лет живу во Франции. Я не хочу никого ни пугать, ни паниковать. Просто, пожалуйста, по возможности оставайтесь дома, чтобы эта дрянь не распространялась. Потому что один человек заражает не одного, а нескольких. Говорю не просто как какой-то очевидец, а как человек, который переболел. Сегодня у меня 13-й день. Мне намного, конечно, лучше, но это был кошмар. Я просто вам передать не могу, что я испытывала на шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10-й и 11-й день. Это просто ужас. Человек задыхается. Четхъоты Регина, Тыбылты Алан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ куысты режиммӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Коронавирусӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн санитарон ӕдасдзинады мадзӕлттӕ фӕкарздӕр сты нӕ горӕты гуырӕн хӕдзары дӕр. Ацы хъуыддагмӕ алчидӕр хъуамӕ равдиса бӕрнон ахаст, цӕмӕй рынчынтӕ хъахъхъӕд цӕуой алыгъуызон инфекцитӕй. Коронавирусы фӕстиуӕгӕн сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ республикон гуырӕн хӕдзары къухдариуӕгад дӕр райста къорд мадзалы. Бӕстыхайы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрцӕуы дезинфекцигонд. Медицинон уагдоны ӕппынӕдзухӕй чи ис, уыцы пациенттӕм нырӕй фӕстӕмӕ бӕрӕггӕнӕг бацӕуыны бар нал ис. Ныры рӕстӕджы гуырӕн хӕдзары ис 14 пациенты. Уыдонӕй ӕртӕйӕн райгуырд сабитӕ ӕмӕ иннӕтӕ та сты патологийы хайады. Гуырӕн хӕдзары сӕйраг дохтыр Плиты Мельс лӕмбынӕгӕй радзырдта гуырӕн хӕдзары куысты режиммӕ цы ногдзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл ӕмӕ ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй уыцы мадзӕлттӕм равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Посещение категорически запрещено родственниками, категорически, и как беременных, так и родильниц. Даже мы рекомендуем, чтобы меньше приносили вот этих продуктов питания. Мы не, понимания не находим среди больных тоже. Население должно найти понимание с нами, когда мы не пускаем. Ӕнхъӕлцау уӕвгӕ сылгоймагӕн тӕссаг у цахӕмфӕнды инфекци дӕр. Ацы рӕстӕджы уымӕн фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы йӕ иммунитет ӕмӕ йыл инфекци бахӕцынӕй вӕййы тынгдӕр тӕссаг. Плиты Мельс куыд бауынаффӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтыл мацы инфекци бахӕца, уый тыххӕй уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй фӕкъаддӕр кӕной социалон контактты нымӕц. Уымӕй уӕлдай ма карантины рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куы нӕ уа, уӕд ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ма хъуамӕ цӕуой сылгоймӕгты консультацимӕ дӕр. Мы рекомендуем, чтобы меньше они ходили. Сейчас даже в амбулаторные приемы или женские консультации, чтобы дистанционно наблюдать и получать рекомендации. Конечно, это не предполагает, что все должны, но если необходимо, конечно, они приходят на обследование и обследуются в женской консультации. Санитарон ӕдасдзинады мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны хъуыддагмӕ адӕм хъуамӕ равдисой ӕмбаргӕ ахаст, алчидӕр хъуамӕ бамбара уавӕр куыд серьезон у, уый. Равдисой стыр бӕрндзинад ӕмӕ карзӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Биазырты Стелла, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Карантины домӕнтӕ ӕххӕст цӕуынц нӕ республикӕйы районты дӕр. Ленингоры цӕрджытӕ ацы фарстмӕ равдыстой уӕлдай бӕрнон ахаст. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд палатӕ дӕр. Районы ӕхгӕд ӕрцыд паддзахадон арӕныл уадзӕн пункт раздахӕн дӕр. Ленингормӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты базонгӕ уавӕримӕ. Коронавирусы апырхы фӕстиуӕгӕн мадзӕлттӕ фӕкарздӕр сты Ленингоры районы дӕр. Районы цӕрджытӕ равдыстой бӕрндзинад ӕмӕ хӕс кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ ӕмӕ карантины режим. Ныры рӕстӕджы дохтырты хъусдарды бын хӕдзӕртты карантины режимы хӕст кӕнынц цалдӕр адӕймаджы. Девять человек находится на самоизоляции дома. Каждый день врачи обходят, мерят температуру, оперативно мониторят ситуацию, чтобы эти люди не вышли там на улицу. Конечно, из волнения среди населения, как и во всем мире. Ну, люди сознательные, не поддаются панике. Сыхаг Гуырдзыстоны коронавирусӕй фыццаг рынчын куы фӕзынд, уӕд уый фӕстӕ кӕд паддзахадон арӕн ӕвӕстиат ӕхгӕд ӕрцыд, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ тӕссаг у нӕ республикӕйы территоримӕ вирус ӕрбахауынӕй. Уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны паддзахадон арӕныл фӕткхалӕн цаутӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕрцӕуы, уый фӕдыл. 26 февралы Гуырдзыстоны коронавирусӕй фыццаг рынчын куы фӕзынд, уӕдӕй ӕртынӕм марты онг паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ срегистраци кодта ссӕдз цауы паддзахадон арӕны режим фехалыны фӕдыл. Дыууын ӕртыккӕгӕмӕй ӕртынӕм марты онг Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй цалдӕр фӕткхалӕгӕн разынд карз респираторон низы миниуджытӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ баконд ӕрцыдысты рынчындонмӕ ӕмӕ сты карантины. Уыдонӕн анализ сарӕзтой коронавирусы фӕдыл дӕр. Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгты фӕдыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, уыдон ӕрвыст кӕй ӕрцыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы районы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр. Районон рынчындоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр карантины режимы хӕс кӕныны нысанӕн. У нас стационар на 4 койко-места. Сейчас там находится три человека в стационаре. Отдельный вход, стационар изолирован. Ленингоры райони Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирус ма рбауадзын ӕмӕ апарахаты ныхмӕ архайды фарстыты фӕдыл оперативон штабы лӕмбынӕг хъусдарды бын. Ӕппӕт дуне дӕр хъахъхъӕд цы санитарон-эпидемиологон режим цӕуы, уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал. Ӕдасдзинады домӕнтӕ нӕ хӕсгӕ ӕрмӕст ӕбӕрнон ахаст нӕ, фӕлӕ тӕссаг у адӕмы ӕдасдзинадӕн дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.